An Hobbit e brezhoneg. An oberenn faltaziek klasel skrivet gant J.R.R. Tolkien. En droidigezh vrezhonek dispar gant Alan Dipod. Nevez azgwelet ha reizhet gantañ gant skoazell Joshua Tyra. Embannet gant Evertype. Setu an holl anezho azeet, moulbennet ha gleb hag o c'hrozmolat, tra ma kendalc'he Oin ha Gloin da glask kregiñ an tan ha ma tabutent diwar-benn kement-se. Edo Bilbo o prederiañ gant tristidigezh war ar planedennoù na vezont ket atav marc'hekadennoù war bone en heol miz Mae, pa lavaras Balin a veze atav o gedour. Gouloù zo du-hont ! Ur run a oa un tammig pelloc'h, gwez warni, stank a-walc'h a-dakadoù. A-douez tolzenn deñval ar gwez e weljont neuze ur skleur o skediñ, ur skleur damru un neuz klet dezhañ, evel pa vije un tantad pe vije ar goulaouiñ o wilc'hañ. Goude bout sellet outañ e-pad ur pennadig e stagjont da deodata. Nann, eme lod, ha ya, eme lod all. Lod a lavaras ne oa nemet mont da welet d'ober, ha forzh petra e oa gwelloc'h eget koan voan, lein voanoc'h ha dilhad gleb a-hed an nozvezh. Re all a lavaras An douaroù-mañ n'int ket anavezet mat, ha re dost d'ar menezioù int. Ral a wech e tremen beajourion dre amañ bremañ. Didalvez eo ar c'hartennoù kozh, kemmet eo an traoù war an tu fall hag an hent n'eo ket diwallet. Ral a wech ez eus bet klevet eus ar roue zoken, dre amañ, ha seul nebeutoc'h a vurch a reot, seul nebeutoc'h a drubuilhoù ho po. Lod a lavaras 14 zo ac'hanomp goude pep tra. Re all a lavaras Pe da lec'h eo aet Gandalf ? Adlavaret e voe kement-se gant an holl. Neuze e krogas ar glad da gouezhañ puilhoc'h eget biskoazh hag Oin ha Gloin a grogas d'en em gannañ. Setu a ziskoulmas ar gudenn. Ur c'hwiblaer zo ganimp goude pep tra emezho. Ha neuze e loc'hjont kuit, o kas o foneed, gant an evezhiegezh rekis, war-du ar gouloù. Tizhout ar run a rejont ha dizale e voent er c'hoad. Pignat gant ar run a rejont. Gwenodenn resis ebet ne weled avat, eus an doare a gasje d'un ti pe d'un atant. Ha kaer o devoa ober e raent un tamm mat a sarac'h hag a strak hag a zrask, hag un tamm mat a c'hrozmol hag a douilh, tra ma tremenent edan ar gwez en noz teñval-sac'h. A-greiz-holl e skedas splann ar gouloù ruz a-dreuz kefioù ar gwez nepell dirazo. Tro ar c'hwiblaer eo bremañ, emezho, o lavaret Bilbo. Dav eo deoc'h mont da welet petra eo ar gouloù-se ha da bedra e talvez, ha gouzout ha diarvar eo pep tra, eme Dorin d'an hobbit. Skarit bremañ ha distroit dilho mar d-eo pep tra mat. Mar n'eo ket, distroit mar gellit. Ha mar ne c'hellit ket, hudit div wech evel ur chevech hag ur wech evel ur gaouenn, hag ober a raimp ar pezh a c'hallimp. Ret e voe da Vilbo mont kuit, kent gallout displegañ ne oa ket gouestoc'h da hudal ur wech paneveken evel forzh pezoare kaouenn e vije eget da zarnijal evel ul logodenn dall. Kaer zo avat, barrek eo an hobbited da vival didrouz er c'hoadoù, didrouz-kaer. Lorc'h a vez eno diwar kement-se, ha meur a wech en devoa Bilbo ruflet gant dismeg ouzh ar pezh a rae kement all a safar korrien anezhañ. P'edon o vont gant o hent, petra bennak ma soñj din ne vije bet klevet netra na ganeoc'h na ganin diouzh un nozvezh avelek ha pa vije ar varc'hekadeg tremenet daou droatad hebiou dimp. Evit a sell ouzh Bilbo, o vale reut etrezek ar gouloù ruz, ne soñje ket din he divije ur gaerell zoken fiñvet ur vourrenn. Neuze, evel-just, en em gavas tost d'an tan, rak tan e oa, hep bout direnket loen pe zen. Ha setu amañ ar pezh a welas.